Gairot gorí beggúlune himmot gorí. Gairot gorí beggúlune himmot gorí. Foror acá gorí, yián añárar komzuri. Uggwá fua zodi jihador rasta mazé aiyé de gile, yián mazé ducmoni gorí, endilla mazi mulla bái ene loi tuli, ar zone loi bade lagai diyóre, hoóde endilla endilla gorí, bóli fua uggwá eçé giyé endilla endilla, dhoilla bodhoilla hoóre ekka ekka report di, fua ibar hánare bondo gorí de. Yián mazé mehénnot laimó de dur, fua ibare hána dibolla bóli ore dhabol gorí dibolla, mehénnot yián na lamo na. Nize to gorí no faror, nize to ai no faror. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya cúkkurbar, añár torfóttun hár eggúa Rohingya zatire endilla zedún dec bidecor mazé asé, fottí ekzonore Juma mubarok. Aziya añí onorár muntun ekkán notun abar message loiyóre házir óiyi. Añárar zedún niki kemfor mazé mosjid madrasa ókkol soladde, alem ulama ókkol asé, ar endilla eskul kolej ókkol foradde, zin mastor báiyain ókkol ar daktor ókkol ar zedún am pablik báiyain ókkol asó, añí fottí ekzonore aziya ekkán aros goríbolla bólire acá gorí onorá zodi fúinnon de gile añára fottí ekzon kamiyab óiyum. Añára zani de zin madrasa ókkol solar, madrasa mazé age zin decor mazé madrasa accíl eçé, madrasa mazé alem ókkol boi tákito, fuain ókkol zaiyóre bótti óibar thaimor mazé fuain ze madrasa bála, madrasa yián tuwai tuwaiyóre fuainde zaiyóre bótti óito goi. Alem ókkolottún, añárar ustad ókkolottún zaiyóre fuain tuwa no foitto. Ehón kemfor situation, kemfor mazé hondilla hoilé, kemfor mazé zaiyóre fuainde madrasa no tuwar, moloi ókkole zaiyóre fuain tuwar. Iín asóle sóiyi hotá. Moloiye zaiyóre fua ibare buzáiyóre yián endilla madrasa, yián endilla, yián en, uán en bóli hoi dhoilla bodhoilla ítare buzái, baade fua iba mani añár madrasa mazé bótti ó. En hoiyóre mutun saf ókkolor dá hoódde endilla asé, añí onorár honó bodnam gorídde no, sóiyi ziyán yiánoré hoi. Endilla buzáiyóre fua ibare yar fore madrasa yiánor mazé bótti gorár age dhimán dito de, fua uggwá decor mazé bótti, zodi madrasar mazé bótti óito gile dóri dile fua ibare moloi ókkole dhimán dito. Madrasa yiánor mazé bótti óito gile yián gorí no faribi, uán gorí no faribi, endilla gorí no faribi, mobail bebohár gorí no faribi, mani háraf ham zin asé, hínore gorí no faribi, en hoiyóre dhimán dito. Ehón thaimor mazé madrasa zin kemfor mazé asé, eçé bótti fua ibare te bótti goradde buzáiya de bótti goráiye. Yar fore bótti gorabar agottún fuainde dhimán de de moloi ókkolore, zin madrasar ustad ókkol asé ítarare dhimán dibo de, añí zodi madrasa yiánot tákidde óile, foridde óide gile, añáttu endilla endilla iín gorí fara foribó. Añáttu ek thaimor mazé ikká uggwá gúitto zai fara foribó, ar óilde mobail bebohár gorí fara foribó, ar endilla endilla bout kissú gorí fara foribó, en hoiyóre dhimán yián de. Iín golot hotá no, onorá zasai gorí soón. Endilla fua ibar dhimán loiyóre, yar fore ustade zodi kobul goijjé de óide gile, kobul ó gorér, yar fore madrasa yiánor mazé fua ibare bótti gorár. Hondilla hálotor mazé aiyóre foóñsi giyé de. Tóile onorá iín hondilla ki gorón de hoi no fari. Koum ókkol asé, ítarattún gá dec sára no fore añára nang gorí, añárattún dormo forok de, añára musolman ói de, yiánor bidai añárattún dec sáriyoré aziya Bangladecor zominor mazé aá foijjé, rifuzi kemfor mazé zindigi gorá forer. Iín onoráttun buzá foribó, no buzódde unoré. Yián óilde añár torfóttun añárar zedún alem ókkol asón, ítarare aros gorá zadde. Onorá madrasa loi fori táile no óibo. Madrasa yián añárar cópno no. Añárattun ehónor thaimor mazé jihad gorán nan ek nombor age. Jihad foroze ain óiye de añárar Rohingya zatittún. Añára zodi mosóid madrasa loi boi tákidde óide gile, din basaibálla hoiyóre zodi madrasa, hé, ene 10 zon loi, 20 zon loi madrasa ekkán kúli boi tákidde óide gile, añára honódin decor hókdar boni no faijjúm. Añárattún hámaka, hámaka jihad goríyoré, añárar rokto diyoré, añárar dec añárattún azad gorá foribó. Añárar hók añárattún luwa foribó. Añárare mara sára, rokto diya sára honódin Moge añárare dec bek no dibó. Ar zodi añára yiáno buzidde óide gile, añárare oinno dece añárar hók añárare loi dibó. Yiáno no. Honódin, honó dece ekzonor hók ar ekzonore loi di no fare. Onorá kena gorí sinta gorí soón. Zodi añárare oinno dece añárar hók añárare loi didde óide gile, oinno decor mazé añárar zatire kiyólla seltar de, kiyólla loi zargói de, kiyólla zaga der, endilla loi zar kiyólla, zodi ítarattún endilla ekkán cópno asé de óide gile, yián óile onorá sinta goríyoré, sinta báfana goró. Añárare ítara dec loi dibo hoór, decor mazé fethái dibo hoór, tóile añárar zati entún abar rifuzi kemot así de entún oinno decor mazé kiyólla loi zargói? Yián ekka goríyoré sinta goríyoré saiyón. Ítalla hoóidde báiyain, añárare honó kiya honó dec loi no dibó. Añárar mehénnot deikké dóti gile oinno dece añárare zeddúr saport gora fore eddúr goríbo de, kintu añárar mehénnot sára honódin honikka kissú no goríbo. Añára zodi hái hái boi táki dóti gile, e rifuzi kemfor mazé ar zone der, inolla hái hái boi táki dóti gile, no der dóile nai. Ehón to dekón onora racon homa félai ki gorí fariban? Ítara zeddúr dito mone hoó eddúr dibo. Yar fore andolon lamiban de ne, andolon lami fariban, kissú gorí no fariban. Ítallai añára ar zonor ikká acá gorí táitam. Añára edo hodún zati, añára edo hodún, añára rait asé, añára edo hók ola uggwá zati. Añára hono oinno honikkattún giya gorí aiccí de no. Añárattún ekkán dec accíl, añárar fottí ekkán dokument asé. Iín bekkín tákonor baade añára añdá boni kiyá táitam? Añárar edo Allaye hár ekkán jinis diyé, añárar edo ahol demak diyé, añárar edo rotbol diyé, añára uggwá zati de. Yián añára endilla ar zonor hárot hái hái kiyá boi táitam? Híinore gairot gorí, híin bekkínore sámne rakí, añára decór mazé zaiyóre jihad gorí, añárar dec añára loibolla bóliyoré sinta báfana gorí. Onora ziín fuain ókkol asé, ítarare endilla jihador babote ayat ókkol fori fúnaiyóre, jihador talim ókkol diyóre, jihador jozbare dilor mazé dhukai don. Noóile añárattún decór acá gorá noforibó. Onorattún ek nombóror mazé añárar alem ókkolottu hók añárar dec luwa. Kintu añárar alem ókkole ehón dehí de, e dóronor honó kissú nohór, zodi dawot diyé dóti gileyó, yíanottún dure táker, añáttun mosjid asé, añáttun madarasa asé, hoiyóre boi táki. Iín loiyóre acá gorí kal kiyamotor maçor mazé basi farannan sombob hom asé. Kintu zar bote te sóiyi buzí riri, zodi buzíto sóiyi, yían buzíto saá dóti gile, basi farim de endilla rasta dahá zar. Ar zodi jihador mazé zade endilla fuain dóriyo, onora aró bafmaré dhoilla bodhoilla hoiyóre duha ókkol dhukai don. Onorattún buzáibar hók asé de, fua íba Allar rasta mazé giyé de, honikka giyé de no. Íba Allar rasta mazé zuddó giyé de, fua íba cóhid ódde de gile, edún edún ajor faiban, jonnotor mazé endilla endilla faiban, en hoiyóre onorattún buzái donan hók asé. Kintu kiyán no gorí, aró uldha buzái diyóre ma baforé duha dhukai don. Ítallai añárar alem ókkol zará asón, foredde báiyain zuún asón, onoráre yó aros gorim de, onora jihadolla redi on. Añárar alem ókkol zará asón, onora yó jihad goríbollai añárar zedún báiyain ókkol asé, no buzedde asé, ítarare buzái don, ítarare jihador elan gorón. Din añárar dec añárattún luwa foribó de, iín Mogé yó rokto di dec yían loiyé de, ítara kurbani di loiyé de, añárar dec añárar dedde dóti gile, añárare ki oinno dece loi dedde dóti gile, ítara gan ostro iín, ítara dec yían añárare diyóre zaibó de né, endilla honódin ói no fare. Ítara rokto diyóre, kurbani diyóre dec yían loiyé de, héndilla añárattúnu ítarar egenst maramari goríyóre dec yíanoré luwa foribó, yían matá mazé rakíyon. Acá gorí onora buzí faijjón. Yar baade zaiyóre zuún niki endilla eskul ókkol foradde mastor ókkol asón, añí onoráre hoiyúm de, onora eskulor mazé fuain ókkolore jihador babote hotábattá ókkol hoón, endilla añárar decór estudent ókkolore zanai don, añárattún keéngoríyore dec luwa foribó de, torika yíanore dahái don, onora jihador mazé zaibolla bóliyoré no buzedde báiyain ínore buzái don, keéngoríyore añárattú dec luwa foribó de, yían loiyóre sinta báfana gorón. Cúdu sinta gorí gorí decót boi táile noóibo. Añárattún hon zaga gile yían somadan óibo de, añárattún haré dóille hoilla somadan óibo de, yían bekkúne sinta gorón. Ar sinta gorí gorí e zindigi yíanoré félai no diyon endilla gorí. Sinta goríbar fúañti fúañti onora hazor mazé lamon. Zedún niki ar kemor mazé mazi mulla ókkol asón, onora yó endilla fuain ókkolore dawot di di, ek koumottún 10 zon, 15 zon, 20 zon engori engori ma baforé buzáiyoré jihador rasta mazé fathái don, training loibolla fathái don. Yían beci cúkuriya óibo. Añárattún dec loibolla bóliyoré hár ekzonottún ze zeddúr fare eddúr mehénnot gora foribó. Goródde iíne honó dec loi faribó, dec loi dibo, eén no. Onora zodi fottí ekzone yíanor mazé sáñt no don dóti gile, añára keéngorí decóre loiyum, keéngorí dec faiyum, ó báiyain? Uggwá fua zodi jihador rasta mazé aiyé dóti gile, yíanor mazé ducmoni gorí, endilla mazi mulla báiyain ókkol loi toli, ar zone loiyóre baade lagai diyóre hoóde endilla endilla gorí bóli, fua uggwá eçé giyé endilla endilla dhoilla bodhoilla hoóre ekka ekka report di, fua íbar hánare bondó gorí de. Yíanor mazé mehénnot laimó de dur, fua íbare hána dibolla bóliyoré, dhabol gorí dibolla mehénnot yían no lamo na. Nize to gorí no faror, nize to ai no faror. Uggwá fua jihador rasta mazé giyé de, fua íbar racon bondó gorí dor, fua íbare racon barái do na faille. Endilla ata hañsor maincóttun, bollokor maincóttun tuliyóre, ma baf, ítar ma bafottún ocúk ói dóti gile, ítar ma bafor hálot saiyóre, fua íbar zorurot ki asé de górot, yíanoré fura goró na. Yíanor mazé one jihador suwab ore faiban. Onora aró yían no goríyoré uldha arek kada gorón. Keéngorí Allar hañsé juwab diba báiyain? Kal kiyamotor maçe mazé fottí ekzonottún Allaye suwal juwab goríbo, hone hoddúr ki goijjé no goré de yían. Ítalla añí onora fottí ekzonoré cúdu ekmatro jihad, jihad, jihad sára añára dec no faiyum. Añára rokto sára añára azadi no faiyum. Añárattún zetodin añára rokto di no fari, zetodin añára decór mazé zaiyóre kurbani di no fari, etodin foijjonto añára dec no faiyum. Oinno decór ziín añára acá gorí iín ekdom acá sára. Iín búl, ziín onora bafon, dec lodibo hoódde yían. Añára zodi mara cúru goijjí dé óile, añára dec yíanor mazé mari dé óile, añára kurbani di dé óile, añára rokto di dé óile, añára din bodin eçe cóhid ódde yían deké dé óile, yárfore oinno dece tuáñre kissúta modot goríbar endilla acá gorí faribán. Acá gorí añár hotáre onora buzí faijjón. Añí onoráre yían aros goijjí dé, honíkka añár hotáginore negetif hísafe no loibán. Acá gorí pozitif loiyóre onora jihádor kissú sinta báfona goríban. Jihádor rasta mazé báiyain ókkol buzáiyoré eilla training lobólla training fildor mazé fathaiban. Añár torfóttun yían onorár hañsé dawot. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gairot gorí beggúne himmot gorí. Gairot gorí beggúne himmot gorí. Foror acára gorí, yían añárar komzuri.